Уйгунан быйаҥынан туолбут, чээлэй күөххэ сууламмыт айылҕалаах, сахалыы куттаах-сүрдээх, үтүө-мааны дьонноох-сэргэлээх Һунтаар мааны сиригэр айыылартан арчылаппыт, алгыстаах тойугунан аар-саарга аатырбыт улуу киһибит олорон ааспытын махталлаах удьуор харалы дьонноро, биир дойдулаахтара Сергей Хибиэрэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 120 сааһын бэлиэтээтибит. Сергей Афанасьевич төрүт уус дьонтон төрүттээх, бары өттүнэн дэгиттэр дьоҕурдаах, үйэлэргэ уос номоҕор сылдьар норуот талба талааннааҕа, ырыаһыт, тойуксут, уһулуччу үҥкүү тылын этээччи, хомусчут, чабырҕахсыт, олоҥхоһут быһыытынан бар дьонугар этэн-тыынан хаалбыта сууйуллубат мэҥэ таастыы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиһиллэ турдаҕа. Сергей Хибиэрэп төрүт үгэстэри, сиэри-туому, саха национальнай үҥкүүлэрин сөргүтээччи, айааччы уонна туруорааччы быһыытынан наука эйгэтигэр сүҥкэн кылааты хаалларбыта. Сергей Афанасьевич 1900 сыллаахха Һунтаар улууһугар Түбэй нэһилиэгэр Ыгыаттаҕа дьадаҥы ыалга төрөөбүтэ. Сергей кыра сааһыттан норуот тылынан айымньытын дьикти алыптаах эйгэтигэр биһиктэнэн улааппыта. Уйбаан Барашков, Сергей Хибиэрэп саха норуота үгүс үйэҕэ муспут, сүҥүөрбүт баай олоҥхотун, ырыатын сүмэтин, ийэтин үүтүн кытта бииргэ ыйыстыбыт, иҥэрбит киһи диэн этиитэ оруннаах. Сергей Афанасьевич утумнаан туран тойуксут, ырыаһыт, үҥкүүһүт төрүттэрдээх эбит. Хос эһэтэ Кыһыл Ойуун, эһэлэрэ Дьанта Онтуон, Мындыр Өлөксөй, эбэтэ Бүргэс Балбаара бары да бэрт тойуксут, ырыаһыт, үҥкүүһүт идэлээхтэринэн чугас эргин биллэллэрэ. Айыылартан айдарыылаах, ийэ сиртэн этитиилээх, аар тайҕа аптаах ырыаһыта, айгыр дьаралык алгысчыта, үйэҕэ биирдэ көстөн ааһар чаҕылхай талаан Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола удьуор тойуксут төрүттэрдээх этэ. Ол курдук атах дьархантан саҕалаан кини хос эһэлэрэ Чомпуус Киснофон, Чолбон Баһылай, Дьапта Омтоон бары олоҥхоһут, тойуксут этилэрэ. Онон кини норуот тылынан уус-уран айымньытыгар оҕо сааһыттан бииктэнэн улааппыта. Удьуордарын батан кини ыллыыр-туойар идэлэммитэ. Кинини кыра оҕо сааһыттан ырыаҕа-тойукка уһуйбут учуутала кини түбэтиттэн төрүттээх кырдьаҕас ырыаһыт Таҕа уола Ырдьан Дьаакап, Яков Степанович Яковлев буолар. Сергей Зверев 11 сааһыттан улахан дьон түһүлгэтигэр аан бастаан үҥкүү тылын эппитэ. Кэлин ситэн-хотон ыҥырыыга сылдьар үҥкүүһүт ырыаһыт буолбута. Кини этэр тыла ууһунан, туойара кэрэтинэн биллэн барбыта. Аан бастаан саҥа олох саҕаланыытын, саҥа үйэ кыайыытын тута хоһуйбут хоһооннорунан буолар Холбоһук ырыата, Сахам дьоно, Ыстаал тимир кэккэнэн, Үс Бүлүү хотун диэн айымньылара оччотооҕу кэмтэн айыллан барбыттара. Сергей Хибиэрэп сири-дойдуну кэрийэ сылдьан чулуу дьоннор оскуолаларын ааспыта. Ырыа, тойук туһугар эттиин-хаанныын бүтүннүү бэринэн идэ дьарык оҥостуммута, сиппитэ-хоппута. Орто дойдуга олорон ааспыт сэдэх талааннаах киһи үөрэппит уонна уһуйбут дьонноро батыһа сылдьан истибит ырыаһыттарынан буолаллар Дьаакып, Сиэдэрэй Силиппиэн, Баһылай Мохордооноп, Хаас Тарбах Хабырылла, Өлө Мэник уола, Миитэрэй Кырыылаахап уонна да атыттар. Кинилэр эмиэ айан суолугар баппат тойуктаах, үҥкүүлээх, албан ааттаах дьоннорунан биллэллэр. Норуот ырыаһыта, тойуксут, оһуохайдьыт, үҥкүүһүт. норуот талба талааннааҕа Сергей Афанасьевич Зверев быйыл төрөөбүтэ 120 сылын туолла. Кини эдэр эмэн сааһыттан Орто туруу дойдуттан барыар дылы норуот тылынан айымньытын жаадырдарын ордук оһуокайы, тойугу, сэһэни, кэпсээни дьонугар-сэргэтигэр толорон, ыллаан-туойан ааспыта. Кини эдэр эмэн сааһыттан ырыаҕа, тойукка уһуллубут уонна ол ырыатын тойугун сири-сибиири кэрийэ сылдьан дьоҥҥо-сэргэҕэ ыллаабыт-туойбут, аатырбыт киһи. Кини Сунтаар улууһугар Түбэй нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт. Аҕата эбиэ суруйалларынан буоллаҕына сүрдээх талааннаах тойуксут, олоҥхоһут киһи эбит. Уонна эдэр сааһыгар Бодойбоҕо киирэн устьуйа сылдьыбыт. Дьэ ол иһин кинини Кыыл диэн хос аатта Кыыл Охонооһой диэн хос ааттаабыттар. Ол араспаанньатынан кини Зверев диэн буолан турар. Дьиҥнээх араспаанньата Антонов Дьапта Антонтан төрүттээх. Ол туһунан эмиэ биир дойдулааҕа норуот ырыаһыта эмиэ талааннаах киһи Сээркээн сэһэнньит Егоров Бүөтүр Матвей Петрович сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн төрүттэрин туһунан суруйан кэпсээн хаалларбыта кинигэлэргэ киирэн турар. Эргэ Зверев суруйалларынан даҕаны бэйэтэ да этэринэн 11 сааһыттан түһүлгэлээн этэр буолбут. Кини дойдутугар сайын аайы көмүс үрдэ ыһыах диэни тэрийэллэр эбит. Онно анаан тэрийэр дьоннор бааллар эбит. Ол онно кини 11 саастаах уол наһаа үчүгэйдик үҥкүү тыла эппитин бары эргээн истибиттэр. Дьэ, онтон ыла Сергей Выров түһүлгэлээх үҥкүүһүт буолбут. Уонна дьадаҥы киһи оҕото буоларын быһыытынан кини Ньурбаҕа киирэн баайдарга хамнаска сылдьыбыт. Ол сылдьан Ньурба баайдарыгар үлэлии сылдьан Ньурбаҕа эмиэ оччолорго ыһыахтар элбэхтик тэриллэн ыытыллаллар эбит. Ол ыһыахтарга кини эмиэ ыллаан-туойан оһуохайдьыт, үҥкүүһүт, тойуксут киһи буолбут. Онуоха кини ырыаҕа тойукка уһуллубут киһитинэн биһиги бэйэтэ дактарынан, үөрэнээхтэрэ да кэпсиилэринэн кэпсиилэринэн Ырыа Дьаакып диэн, олохтоох Ырдьаҥ Дьаакып диэн ааттыыллар, Яков Васильев диэн кырдьаҕас киһи кинини анаан оҕо эрдэҕинэ ыллыгын туойарын истэн кэрэхсээт, хайдах ыллыырга туойарга кини эмиэ анаан үөрэппит. Уонна кини оҕо эрдэҕинэ биир түгэни кэпсээбитин Сергей Зверев хаһан да умнубат этэ. Ол буоллаҕына үчүгэй ырыаһыт тойуксут тоҕус суол тойугу, тоҕус суол ырыаны, тоҕус суол сэһэни, тоҕус суол ойуун кыырыытын, тоҕус суол олоҥхону, чэ барыта тоҕус төгүл тоҕуһу билиэхтээх диэн кини этэр эбит. Уонна ол Ырыа Дьаакып кырдьан олорон мин элбэхтик ыллаабыт туойбут киһибин, эмиэ киэҥ сирдэринэн сылдьыбытым буолан баран, мин икки олоҥхону кыайан ситэ билбэтэҕим диэн этэр эбит. Ити этиитэ дьиҥэ ис иһигэр киирдэххэ. Бу талааннаах киһи барытыгар дэгиттэр буолуохтаах диэн санааттан этилибит буолуохтаах. Сергей Зверев бэйэтин буоллаҕына үҥкүүһүтүнэн, оһуохайдьытынан кими даҕаны иннинэ сирэйдээҕи иннибэр түһэрбэтэҕим диэн тойуксуппунан даҕаны сүрдээх үчүгэй этим диэн ол гынан баран олоҥхону ситэ мин билбэтэҕим диэн этэр этэ. Бу этиигэ норуот талааннаахтара фольклор бары жанрдарын дэгиттэр билиэхтээхтэрин уонна кини айымньыларын үөрэппит, кинини кытта алтыспыт биллиилээх фольклорист Георгий Митрофанович Васильев этэринэн бу туох норуот талааннаҕа барытын билиэхтээх диэн бу сакральнай цифра буолар диэн кини эппитэ эмиэ хайа өттүнэн олохтоох дии саныыбыт. Инньэ гынан Вера эдэр сааһыттан ырыаҕа-тойукка, оһуохайга, кыргыдарга, чабырҕахха кини куоруллубут, уһуллубут киһи буолар. Кини норуот ырыатын тойугун дэгиттэр билэр киһи этэ диэн саналыахха сөп. Кыыл уолун айар талаанын сурукка киллэрэр, дьоҥҥо тарҕатар туһунан араас таһымнаах үлэлэр саҕаламмыттара. Саха норуотун суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон Һунтаарга сылдьан Сергей Афанасьевич Зверев аатынан норуот айымньытын дьиэтин тэрийиҥ диэн этии киллэрбитэ. 1990 сыллаахха Сергей Зверев 90 сылыгар Ыгыаттаҕа кини аатынан музей-уһаайба арыллыбыта. Дьиэ иһигэр суруйбут кинигэлэрэ, илиинэн суруктара, кини туһунан ахтыылар, ыстатыйалар, ырыаһыт араас кэмҥэ кэтэ сылдьыбыт таҥастара, киэргэллэрэ, элбэх хаартыскалара ууруллубуттара. Сергей Афанасьевич 1970 сыллаахха икки мөһөөх холкуобайга республикатааҕы норуот дьиэтин кытта дуогабар түһэрсибит. Былыргы саха дүҥүрүн оҥотторон биэрэргэ. Дойдутугар кэлэн баран дьоннортон иҥин ыйыталаһан үйэтигэр кэргэннэммэтэх, оҕоломмотох. Уонна эдэрчи сааһыгар ойууттарга дүҥүр оҥорорунан дьарыктаммыт Кириллин Куонаан Леонтьевич Дьөөкү Куонаан баарын туһунан билбит. Ол кэмҥэ Дьөөкү Куонаан Элгээйигэ олорор үһү. Сергей Афанасьевич онно атынан баран Куонааны кытта кэпсэтэн, доҕоор дьэ миэхэ бараҥҥын ыалдьыттаа сынньан диэн ыҥырбыт. Дүҥүрүн туһунан саҥарбатах. Дьоноҕо Куонаан сөбүлэһэн иккиэн дьэ бэчээҥкэй быһыттааҕар бараллар. Киэһэ чэйдии олорон Сергей Панаһаевыс икки мөһөөк хоккуобайга Хаҥа былыргы дүҥүрү оҥорон биэрэргэ дуогабардаспытын туһунан кэпсээбит. Уонна Дьөөкү Куонааны миэхэ көмөлөс диэбит. Оҕонньор наһаа кыыһырбыт. Дьэ дүҥүрү оҥорор сүрдээх ыарахан матырыйаала да кыайан көстүбэт. Уонна хайа бу хэтэ-хэлээнэ айыыта-харата Бу элбэх баҕайы оҕолоох эрээригин үчүгэй баҕайытык ыал буолан олороҥҥун туоҕуҥ ол икки мөһөөккө өссө диэбит буола-буолаҕын сөбүлэһэ тураҕын. Олох сөбүлэспэппин диэн кыккыраччы хаастан кэллим. Сергей Афанасьевич сыалаах эти былгыччы буһаран биир буокка арыгыны туруоран, 25 сокуобайы биэрэн, олох оҕолуу ааттаһан, Дьөөкү Куонаны нэһиилэ тылыгар киллэрбит. 15 хонук оҥорбуттар ол дүҥүрү. Ити сыл 1970 сылга олунньу хаҥатын диэки Дьокуускайтан Өлөксөй Чаахап бу дүҥүрү ыла, ылаары уонна үөрэтээри кэлэр. Оттон Булудьөөкүү Куонаан бу кэмҥэ били дүҥүрүн оҥорон кынан Элгээйигэ баран хаалбыт. Өлөксөй Чаахап онтон наһаа хомойбут. Мин бу киһи оҕонньортон дьарааһа бары ыйытыахтаах этим былыргыны диэн. Онтон дьэ Эргэ Панаевтыын иккиэн кыттыһаннар бу дүҥүрү Хуруйан, чертеж оҥорон биир нэдиэлэннэн наһаа бүтэрбиттэр. Чахчы олох былыргылыы моһуоннаах бу дүҥүр эбит. Туттаххына чэпчэкитэ бөҕө. Оҕустар охсуох курдуккун. Аны туран тыаһа сир түгэҕинэн ньиргийэн иһиллэр эбит. Дьэ ити курдук. Онтон ыла Сергей Панаевич Бэдьээҥкэй быһыттааҕар дүҥүрүн дүҥүр оҥорон хатаран турарын кэлээччи-барааччы көрөрө үһү. Урут саха ыаллара бары хомустаах буолаллар. Судургу, боростой да оҥоһуулаах буоллар, Аны туран хомуһу тардыылара уратыта диэн ис хоһооно тардар ис хоһооннорун киһи истэр эбит. Аны кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин кытта утарыта көрсүһэн олороннор бэйэ-бэйэлэрин туойсаллар эбит. Ол туойсаллара эмиэ иһиллэр эбит. Ону таһынан айылҕа көтөр-сүүрэр, олох-дьаһах туһунан эмиэ ону хоһуйаннары кинилэр куоталаһаллар эбит. Сергей Панаевич Сибиэрэп үчүгэй оҥоһуулаах, улахан тыастаах хомуска олус наар оннугу көрдүүр идэлээх эбит. Дьонтон да ыйыталаһар эбит. Оннуттан тимир уустары кини элбэхтэри билэр эбит. Ордук бу биһиги диэки өттүнээҕи Ыҥырыа Баһылайы, Киччэйи уонна Элгээйигэ биллэр Батаак ойууттары үчүгэйдик алтыһар эбит. Батаак ууска кини Алексей Чаахап аҥы оҥорбут хомуһун хакаастаан оҥотторбут. Онто чахчы даҕаны тыаһа улаханын наһаа эһэргээн, мас хаалаан мэлдьи дьэһэйдэр эбит. Аны туран буоллаҕына, 1960 сыллаахха Алексей Чаахап Сунтаар улууһугар кэлэр. Кини ол кэмҥэ былыргы биһилэхтээх хомустары хөргүтэр эбит, тилиннэрээччи. Дьэ ол Һунтаарга кэлэ сылдьан били ити ааттаммыт уустарбытыгар уонна Сергей Афанасьевичка бу биһилэхтээх хомус хайдах оҥоһулларын туһунан дьарыктаабыт. Ол онтон ыла Сергей Афанасьевич бэйэтигэр анаан ол биһилэхтээх хомуһу оҥорбута бу баар. Бу хомус 1981 сыллаахха манна музей аһыллыаҕыттан баар. Бу көрөргүт курдук биһилэҕэ иитэ диэххэ, биһилэҕэ бу таһыгар сылдьар. Иһинээҕи тиэрбэһэ ньолбоҕор быһыылаах эбит. Аны бэс маһыттан бу хаа оҥорбут. Бу били мас хаата бу сылдьар бэс маһыттан оҥорбут. 2000 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев төрөөбүтэ 100 сылыгар юбилейнай ыһыахха бүлүүлэр кэлэннэр делегация кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыта. Ол ыалдьыттыылларыгар кинилэр бу хомус комплегын бэлэхтээбиттэрэ. Бу сэргэтэ 23 сантиметр уһуннаах латунь тимиртэн оҥоһуллубут. Бу сэргэ тула үс хомус ыйанан тураллар. Ону өйдөөн көрдөххө оҕолор. Дьахтар эр киһи уонна оҕо. Аны былаана бу кыһыл көмүс дуйдаах бу хомустар. Аны туран бу уус ыһыахха анаан оҥорбут бу хомуһу анаан-минээн. Дьахтары көрдөххүтүнэ дьахтар дьабака бэргэһэлээх, хоно дьогдьурдаах. Вот аны бу бэлэҕи биһиги наһаа күндүтүк саныыбыт. Сергей Афанасьевич үҥкүүнү туруоран таһынан саха национальнай инструменнарын туһанарын аһара сөбүлүүр этэ. Уонна ону элбэхтик ол тыаһын бэйэтигэр туһанар этэ үҥкүүтүгэр, музыкатыгар. Сергей Афанасьевич Зверев уолан эдэр сааһыттан олоҕун бүтэһик күннэригэр дылы дьон-сэргэ көрүн-нарын көҕүлээбитэ, саха норуотун духуобунай культуратын аан дойду таһымыгар тиийэ аатырдыбыт импровизатор, поэт, норуоттан тахсыбыт талаан буолар. Саха норуотун уһулуччулаах тойуксута, ырыаһыта, оһуохайдьыта, олоҥхоһута, бэйиэтэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола быйыл 120 сыллаах үбүлүөйдээх күнүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бэлиэтиибит. Саха Республикатын Национальнай библиотекатын пуондатыгар Сергей Зверев суруйан хаалларбыт ырыалара, тойуктара, хомоҕой хоһооҥҥо хоһуйбут айымньылара, былыргы ритуальнай үҥкүүлэри үөрэтэн хаалларбыт үҥкүүлэрэ биһиги пуондабытыгар маны таһынан уһулуччулаах киһибит олоҕо, уонна айар үлэтин чинчийбит этнографтар, литературоведтар, тыл үөрэхтээхтэрэ, музыковедтар, хореографтар, искусствоведтар үөрэтэн хаалларбыт үлэлэрэ биһи пуондабытыгар син балачча бааллар, хараллан сыталлар. Биһиги ааҕааччыларбытыгар киэҥ биһирэбили ылаллар. Норуот уус-уран айымньытынан айымньытын хомуйуутунан дьарыктаммыт Андрей Андреевич Саввин аан бастаан Сергей Звереви кытары 1938 сыллаахха хаста да төхтөрүйэн көрсөн, кини айымньыларын анаан-минээн туран суруйбута. Бу тыл уонна литература институтун дириэктэрин Платон Алексеевич Ойуунускай көҕүлээһининэн тэриллибит фольклорнай экспедиция үлэтин чэрчитэ этэ. Бу ырыаларыгар тойуктарыгар Сергей Афанасьевич норуот былыргыттан үөскээбит сиэрин-туомун, үгэстэрин дириҥник билэрин бигэргэппитэ. 1939 сыллаахха суруйааччылар бастакы сийиэстэригэр Кини суоҕун да иһин кэтэхтэн Советскай Союз суруйааччыларын сойууһун чилиэнинэн талыллыбыта. Мантан өрө көтөҕүллэн Сергей Зверев айар-суруйар үлэнэн күүскэ дьарыктанан барар. 1943 сыллаахха Марк Николаевич Жирков салайааччылаах фольклорнай экспедиция үлэтин чэрчитинэн сүрбэ түөрт норуот ырыатын, суруйааччы Николай Заболоцкай 13 айымньытын, балетмейстер Карелин уонча үҥкүү хамсаныытын сурукка тиһэннэр Кыымҥа, Хотугу сулус альманаахха уонна тылбаастарын Социалистическая Якутия хаһыакка бэчээттэтэллэр. Марк Николаевич Жирков бу сүдү талааннаах киһини сыаналаан 1945 сыллаахха музыкальный театр репертуарын оҥотторорго анаан диэн Москва куоракка илдьэ барар. Манна сылдьан бу улахан куоракка дойду тэбэр сүрэҕэр аан бастаан тиийбит киһи быһыытынан олус диэн сөҕөн-махтайан Улуу Москуба туһунан тойук диэн поэматын суруйарга сананар. Бу поэма аан бастаан 1947 сыллаахха Кыым хаһыакка бэчээттэнэр. Литературоведтар этэллэринэн бу поэма Сергей Зверев айар үлэтин үрдүк чыпчаала буолар. Дойду таһымнаах, үрдүк биһирэбиллээх буоларын туоһутугар бу поэма хас да омук атын омук тылыгар тылбаастаммыта, нууччалыы Александр Лаврик, эбээннии Дмитрий Кривошапкин, Англия тылыгар Альбина Скрябина, немец тылыгар Елена Новгородова уонна Франция тылыгар Лина Сабарайкина тылбаастаабыттара. Сергей Зверевы кытта бииргэ үлэлээбит литературовед, фольклорист, поэт, тылбаасчыт Георгий Митрофанович Васильев суруйааччы айымньыларын хомуйан, оҥорон таһаартарбыта. Онно кини консультант быһыытынан олус улахан өҥөлөөх уонна киирии тылларын эмиэ бэйэтэ суруйталаабыта. Ол курдук 1953 сыллаахха «Мин сүрэҕим» диэн бастакы кинигэ бэчээттэнэн күн сирин көрбүтэ. Сергей Зверев иккис кэргэнэ Федора Федорова кини үгүс айымньыларын сурукка киллэрбитин билэбит. 1952 сылтан саҕалаан Киһи уонна таас диэн тойугу биэс варианын суруйбутуттан, тиһэҕэр бу айымньы Айхал эйиэхэ аар тайҕа диэн олоҥхо тойук буолбута. Маны Георгий Митрофановичтыын чопчуйан 1958 сыллаахха бэчээттэппиттэрэ. 1964 сыллаахха эмиэ Георгий Митрофановичтыын тэҥҥэ үлэлэһэн «Икки үйэ» диэн үһүс кинигэтэ күн сирин көрбүтэ. Народнай суруйааччы Суорун Омоллоон Сергей Афанасьевиһы кытта бииргэ үлэлэһэн, саха фольклора хомуурунньугар Сергей Зверев айымньыларын киллэрбитэ. Кэлин Кыыл Уолун 70 сааһыгар анаан Аман өс диэн кинигэтэ 1971 сыллаахха тахсыбыта. Биллиилээх фольклорист, тыл үөрэхтээҕэ, этнограф Георгий Устинович Эргис «Очерки по якутскому фольклору» диэн монографиятыгар Сергей Зверев туһунан суруйбута. Бэйиэт Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан киниэхэ эмиэ консультант быһыытынан улахан өҥөлөөх. Улуу Москуба туһунан тойук уонна Кытай норуода диэн Кытай норуода кыайда диэн поэманы чочуйарга көмөлөспүтэ. 1992 сыллаахха филологическай наука доктора Василий Васильевич Илларионов салайыытынан Күрүлэс күргүөм күннэргэ диэн кинигэҕэ урут киирбэтэх айымньыларын мунньан таһаартарбыттара. Сергей Зверев уола Төгүл Сергеевич уонна Василий Васильевич Илларионов 2000 сыллаахха Сарсын, сарсын, сарсыарда диэн Сергей Зверев айымньылара хайдах бэйэтэ суруйбутун курдук уларыйбакка киирбиттэр. Кини олоҕун уонна айар үлэтин аан бастакынан учуонай-литературовед Гаврил Ксенофонтович Боескоров ырытан кинигэтин 1956 сыллаахха бэчээттэппитэ. 1999 сыллаахха Сергей Зверев уола Дмитрий Улуу Москуба туһунан тойук поэманы туспа кинигэ оҥорон сүрэхтээбитэ. Музыковед Эдуард Ефимович Алексеев Ытык дабатыы тойугун магнитофоҥҥа устан пластинкаҕа таһаартарбыта уонна «Проблемы формирования лада» диэн монографиятыгар норуот ырыаһытын ураты кылыһаҕын, ырыатын дорҕоонун үөрэтэн суруйбута. Филологическай наука доктордара Николай Егорович Петров уонна Василий Васильевич Илларионов бэйэлэрин үлэлэригэр Сергей Зверев түһүлгэ тойугар, оһуохай уонна ыһыах үгэстэригэр сайыннарыыга сүдү кылааттааҕын туһунан суруйбуттара. Сергей Афанасьевич Зверев былыргы умнуллан эрэр ритуальнай үҥкүүлэри сөргүппүт, үйэтиппит, саха культуратыгар ураты өҥөлөөх. Маны саха хореографическай искусствотын чинчийээччилэрэ, үөрэтээччилэрэ Мария Яковлевна Жарницкая, Ангелина Григорьевна Лукина, Раиса Павловна Макарова, Сима Петровна Толстякова Кыыл Уолун үҥкүүлэрин бэйэлэрин үлэлэригэр үөрэтэн сурукка киллэрбиттэрэ, кинигэҕэ тиһэн таһаарбыттара, үҥкүүлэрин сыанаҕа туруорбуттара. Бу саха үҥкүүтэ сөргүтүллүүтүгэр үлэлэспиттэрэ улахан кылаат буолар. Чинчийээччилэр, профессордар ол курдук Розалия Иннокентьевна Бравина, Гаврил Гаврильевич Филиппов, Иван Егорович Алексеев, Людмила Степановна Ефимова, Варвара Борисовна Окорокова уонна да атыттар анал ыстатыйалары, брошюралары бэчээттэппиттэрэ. 1991 сыллаахха бастакы биобиблиографическай ыйынньыгы Саха Республикатын Национальнай библиотекатын главнай библиографа Валентина Николаевна Павлова салайааччылаах кини консультант быһыытынан үлэлэһэн Сунтаардааҕы кииннэммит библиотека таһаартарбыта. Кэлин бу ыйынньыгы ситэрэн, саҥардан Валентина Николаевна 2000 сыллаахха бэчээттэппитэ. Москва куорат 805 сылыгар анаан 1995 сыллаахха Дмитрий Зверев «Аҕам туһунан аман өс» диэн кинигэтэ тахсар уонна аҕатын ырыаларын компакт-дискаҕа уһултарар. Кыыл уола сүүс сылыгар анаан «Уола алгыс түстэниитэ» диэн кинигэтэ уонна Ксенофон Дмитриевич Уткин «Үйэлэр сүгүрүйэр киһилэрэ» диэн сэһэнэ күн сирин көрөллөр. 2005 сыллаахха Вячеслав Штыров президент уурааҕынан Сергей Зверев аатын Саха сирин национальнай үҥкүү театрыгар иҥэрбиттэрэ. Сергей Зверев 110 сылыгар анаан уола айыылартан арчыламмыт уонна тойук туһугар ырыа ылламмыт кинигэлэри бэчээттэтэр. Поэтесса, журналист Наталья Михалева Сайа Кыыл Уолун туһунан документальнай киинэ уһултарар. 115 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан кийиитэ Анна Зверева роль Сергея Афанасьевича Зверева «Возрождение культурного наследия народа Саха» диэн кинигэтэ сүрэхтэммитэ. Кэнники сылларга биир дойдулаахтара Сунтаардар Сунтаар олоҥхо дойдута серияҕа кини туһунан ыстатыйалар уонна айымньылар киирбиттэрэ. Ансаамбыл кыттыылаахтара Захар Савинов, Семен Зингеницев уонна да атыттар туспа хас да кинигэлэрин уонна уһуйааччыларын Сергей Зверев айымньыларын анаан-минээн бэчээттэппиттэрэ. Инникитин Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола айымньылаах үлэтин чинчийии манан тохтоон хаалбакка, салҕыы сайыннаран сайдан иһиэ диэн эрэнэбит. Кыыл Уола кэннигэр хаалларбыт баай нэһилиэстибэтэ, ырыата-тойуга, үҥкүүтэ-битиитэ саха омук баарын тухары кэрэ кэпсээн буоланнар, төрүт культура төннүбэт төлкөтүн түстүү туруохтара диэн эрэнэбит. Хайа да омук, ханнык баҕарар норуот бэйэтин чулуу дьоннорунан киэн туттар, инники күөҥҥэ тутар, инникигэ сирдиир былаах оҥостор. Биһиэхэ, саха омукка, оннук дьоннорбутуттан биирдэстэринэн Сергей Хибиэрэп Кыыл Уола буолар.